MLA Cup knockout tournament paijak chini Katachara rungnog noklao July masni 20 tarik disini match jangmani chini Simna constituency o kalaijak joto bisini team ojagabo jeng rilaikha kaham krengkhaino tini final match paikha naharmung kaisano chini diprasa jara sikla tongnai rokno rungo tebo bokha habrinani bagai ojagabo without hire কোনো hire nayawi joto bisini no chini jara Mumbai, ekeba football interested chini cerai rok busuk bang obo jeng tini chaito binai lemani tongo simno belai kino football ni protiba kai jeng nukha tini ojago chini purbo simna bisini duita team tini ojaga kaisa team runners kaisa team champion nungkha naharmung amo teisen rok ma sapiro je chini diprasarok jara kamio tongnai rok bahaike thungrungni haparo tebo interest habnani amono chini na harmung aboni bagino tini ojago chini borom nang CM phai sopajak puilan dini obo tongo tini botongo bono belai keno hambai mario chini MDC RABINDRA botongo te chini te khorongni MDC oro phai sopajak belai energetic chini takuk SURAJ bai JITEN no hambai mario te chini jara oro phai sopajak chini subjonal chairman chini bai sibanjoni te chini adar songo jotono hambai te chini khela committee te asir sal rima romai borok je samung khai tongmani sal brum ojagao nangui tongmani borok belai keno hambai mario te ojagao chini sangbadik bondro no hambai mario te proshashan no belai keno hambai chini on match jeng hainai bisirago te bana thotokai khainani bagi jeng obosoi chaitoknai bai tinini final match je champion nai rokno congratulation te runners up nai rokno congratulation karon asik kabangma team প্রায় 21টা টিম ni bisingo borok 2টা টিম tini ojagao runners bai champion nungkha champion rokno jeng prize money hisabe 1 lakh tei runners up rokno 50,000 o bahaike jeng rijak hambai Final match, World Football Tournament,